Amasan tuni nikho loupi phat kipa umtah eipeu Pa Pathen thangvahna sangpen avelin ipeuvin. Chule Pathen kouna o ja a, chulai muna mi hijatpi hung khom uva, chule online a pang jong mi tampi aumin, chule khonunga ol a hin ve ding ho jong, nabonchauvin Pakai u Jesu Christa minin kangailutnau chibai kahin peuve. Chulai a Pathen lhacha thusei dang ho aching thei uvin, abonchan ahop jiuvin. Hijeh chun jong aboncha kei a hop thei chan a kahin hop hintin, masang chun chulai muna hung khom ho jouse ikilim uva le phone ahung jah jah in complain ahungin, online a pang ho hi nei hepha pouve. Taona hen lang, phattheina hen lang, ipi hile keiho jong hi nin geldoh kom kom uvin, ahin tiuvin ahile, online a ho jong hi sumil thei ahipon, pachat um cheh ahiuvin na. Hia chu, chugu kihilouva, online a tunia live a pang jou louva, ol a hi, ol le kang a lou mun a hin ve loi jong um, natohna mun a office mun hen lang hoilai hijongle, abang khat hin bazar dunga, sumkol veina dunga jong boichang a hin ve a panla jong um kit ahin. Chuho jouse tuni in aboncha, naboncha chunguva kipa thu kahin seiyin, Pathen minin kangailutnau kajanau chibai kahin pe hintin, kouna o ja kiti hi, tunia hi Pathen kouna, Pathen in inam pumpiu eikou u ahin. Tunia hung khom sese le panla sese hi kouna o ja ihiuvin. Hijeh in kouna o hi ima jah chan a eima kihampha ahi, eima kivangpha ahin, ijah vaigei chan a eima kimang ahi, ti hi athah igeldoh diuvin kadeiyin. Kasumil theilou. Masangin gollhang chapang kum 20 lenglah khat hi ahin jonlut thouvin, chulai a hin ipi ti ham katiu le, hospital a kona hi doctor hon ahin nungsol in lang akipoh tauvin, hiche hi kijen jongle kan lou ding ahi, lou ipi kipe jongle kan talou ding, hia chu sum leusah a hin kipui tauvin, tia hi in langa ahin nungsol u ahi. Anu apa te lunggim behseh in, ipi le atahsa hi kihuhdoh jou ta hih jongle, hichan gei dinmun lhung ta jongle, alhagao beh hi lungmonna anei man khah le tia hi taona muna ahin pui u ahi. Kahoupi lhonin, ahile ama hi ipi ti tam, touvin boi chomcha kihoulim a, huhhingna thu chomcha houpi ding pa hi angaichatpi pen u ahitan, thi kona. Tou jong atou jou tapon. Alup mun in thu angaijin. Ahile athusim chu kahin doh uva le amapa hi kouna o ana jah vaigei kha ahi. Chu ipi ham tile, a testimony chu, Pathen in tibukim sel a apensah a, khangdong hinkho hoilai tah ahi. Mi tibukim lou, mitcho elbai chat theilou aum lai man deitah a na atoh thei a, gari atol thei ahin, alo chu khamthei bolna jah ahi. Anu apan akahpi, ataopi vang ngailou. Houlhacha ho, pastor, evangelist ho, upa ho, akouva maicham asempeh uva, ahilouva, ataopi u jongle ngailou. Kouna o chu ngailou hi chu. Ache, ache a, brown sugar, ju, WY, amumu chu abol a, ache, ache, ache a le. Achaina chun ahung nalhu tan, hospital a agapui uva le, athin hi ana kichai dan ahitai. Jen thei tapon tia tia doctor hon ahin soldoh u ahin, hichun huhhingna thu sotpi jong kihoupi thei pon, chomcha kahoupi uvin. Chomkhat jou chun, tuin thilha chun nalungmong tam, thi lungmonna nanei tam, tin kadong lhon in ahile, ama hin, kathi nompoi, lungset tah in neitaopi lhon nang Pathen lhachate ni, kahin nom nalai, ti kum 20 beh mai nalai in, thi nomlou, kicha, kahing nom nalai ati chu. Kadam kit poupou le khamthei kiti hi neokhat jong kanung bol lou ding ahi ti kitem jahjah jing. Ipi itia kisih a kitep vang a chu ama hi vaigei ahitan ahi. ti pa hi i vaigei thei ahi ti hi tunia amasapen a kahin phondoh nom hin tin. Hinlah, chomkhat jou chun kangchan a hung kihei in mailhei sel in, mithi mel aput ahitai. Mailhei sel in in ve uvin. Ahung nui siu siu vin ka kive to uvin. Amitlhi chu along chut chut jing in, thu jong aha sei thei tapon. Na lungmong tam ka tiu le, amit in sign ahin bol in kangcha chan akha suh in. In nuisat uvin, ka kinuisat uvin. Hiche kiho dinga chu ka phat man u achaina hitan. Thunop lai hin hospital a Doctor Len langa, Imphal langa ka sol lhon in. Nilhah lang mama in ahin call uvin, ama ahinkho bei tai ahin tiuvin, anommo lheh jing in, alhagao vang chu i huhdoh man uvin, atahsa vang avaigei tai. Ipi jeh ham itile, kouna o aja vaigei kha ahi, ka sopite ho, ka seidoh nom chu tunia eiho jong i vaigei masang uva kouna o ija dingin avel in kitem uvin, tunia hilai a ipi jeh a hung khom ham itile Pathen kouna o, Pathen nampi a kouna, kouna o ja ho, thumang tah a, Pathen thu i nit jal uva hung khom ahiuvin, hia chu eiho hi mi hampha ahiuve. Hallelujah. Tuni kimanchahna ho chu, tuchan i hung kimanchahna ho chu athupi kasa mama jing in, Pathen vahchoi la, pao chi chom chom in hin sakhom uvin, Pathen Lhagao Theng in i umpi nau nasatah in akilang in muchet in aum in, ka lunggil a, ka mitlhi in eidonbut in, chulanga tou ho sese jong chu ka kap lha deh deh jing uvin. Amun amun a chun nomtah in la kisa chu i ngaikhom uvin, lasa ho jong abonchan Pathen in amangcha uvin ahile, anom mama jing in, amaho jal in Pa Pathen i thangvah uve. Pathen in mangcha hen, phatthei boh soh kei hen lang. Amasapen in i hamphat nau hi Pakai Lhagao Theng in kamchanga eivil nau, kamsung soh a kona mun khat kahin simdoh masat nom in, 31 January 2026, Pathen vilna nikho a kipa umtah atahsan ho dinga eina phondoh piu chu ipi ham tile, tunia hung khom hon kitilkhouna dingin athah beh in lunggil tah in ana hekit leu hen kadeisah in. Chu ipi ham tile, alhingset nei, mi hampha nahiuve. Natu nachateu keima anga phatthei ahung chan tengule, amitlhi uva kipah a, kipa thu choi a, keima angsung ahin bel uva, keima ahin bel nading le keima toh kihouna dinga mun loupi tah, mun theng ahin tundoh diu keiman kamu e. Hallelujah. O, hiche ho khu mi hampha ahiuve, nakipana ho kimtih um tapon tin, chule hiche nikho tengle akipana ho chu amitlhiu chu kang pon tin, keima mun thenga keima toh kihou joh chu aphatthei achan u sangin ahin gelkhoh uva, ahin ngailut joh diu ahi. Athupi lheh jingin. Tunia hilai a ihung khom pau hi, ajeh bei le panna bei hilou ding ahi ti hi Pathen in eiphondoh peh sau ahitan, Pa Pathen ithangvah uvin. Hichea eiteppi bang uva hi nikho khat tengle natu nachate ho khanga hi hougut tahtah hung hi diu tina ahi. Tunia ban eiho chulai che khom uva, lunggil tah a Pathen thu a ikitilkhou uva, mitlhi longa itao thei uva, lungna chimsetna Pathen ivahchoi thei uva, athu a la ikhohsah thei uva le, hiche asun apah achilhah ho chun ichan geiya Pathen thu ahin khohsah ding ham ti pa hi Pathen in kamamu tai ati ahi. Pathen thangvah in umhen lang. Keima mun theng ahin tundoh diu, phatthei chi chom chom tahsa malsomna chan ho sanga chu lunggil tah a keima vahchoina le keima hou lunggutna ahin put diu pa hi ahin khohsah joh diu ahi ti pa hi tahsa le lhagao a kipa umpen thu ahi. Mihing in jong Pathen jong adeipen chu chu ahi. Malsomna jouse idei soh kei uvin, hinlah hitobang malsomna, Pathen a kona malsomna, itu ichaten hinkho theng lampi dih ahin johna, Pathen thu ahin khohsah ding pa hi mi jousen ingaichat pipen u le, alhou pen ding, tonsotna kipana pen ding chu Pathen in eina phondoh peh sau ahitai ti chu tunia hung khom ho athah a lhadai louva kalisun jing diu deisahna jal a hichu amasapen a ina kihet diuva kahin simdoh hintin, chule tuni hin hichan gei inampiu gal le tol ahiloule lam chom chom a eima hitheina cheh a pan inlah uva, hichan gei gal a hi ihung galkaina ban uva, hichan ilhun nung uva hi tunin Pathen kamsah a kona thudoh khohtah khat aumin, hiche tunia inampiuvin athah a ina kidoh cheh diu, question ina kibol cheh diuvin, lunggil a ina ngaito kit diuva kahin deisahna mun khat kahin simdoh nom kit in, December 5 ni a, 2026 December 5 ni chun, hitin Pathen in thudohna eina nei uvin. Ajeh chu hiche chunga thanei chu keima, napau Hingjing Hatchungnung, na Pathen u keima kahi bouve, veuvin. Nangho nam mite keiman kahoupi nahiuve. Ching kisa a, ahetna a kisong ho, hoiya um gam hitauvem? Nahetna ho chun hoichan akhokhel ham? Van le leiset khokhel a hetna chihna neipa, Hingjing Hatchungnung na Pathen u, nabel phat u hitalou ham? Tunia nangho chihna ichan napha u tam ti hi Pathen in question eidoh u ahi. Eiho chihna a ikivaihop uva ikipuina ho athah in veleu hen ichan ipha uvam? Hetthei ahi. Jan hi dung thusoh ngel a jong ihet thei diu ahi. Imacha aphachom ding eiho a konin tohdoh inei naipouve. Nachihnau, nathepnau, nahetnauva nadin nalai diu ham? Nangho hetna le chihna nakisonnau chu keima panlouna a mi noise le chotpha a napanna diu ahibouve. Dihtah chu la. Tun jong nangho a machalna ipi um em? Umponte. Ajeh chu tua nangho dokhang chunga tou kachate nangho bou kahetpeh nahiuve. Hallelujah. Keima panna lou, keima jaona louva, tahsa a chihna a kisong ho, nangho kahetpeh lou nahi jeh uvin chal ponte. Chal lou ding ahi, tahsa kigotna dang inei ho, chal lou ding ahi, Pathen in aboncha eiphonpeh u ahitan. Athupeh init uva, ama lung isuhlhei uva, ama thupeh banga ichon thei tengule, aman lolhinna hi nang ijakai hijongle eipeh diu ahibouve. Ti pa hi tunia amasapen a kahin seidoh nom ahin. Tukah lah a, Pathen in chulai muna eipui dan ho le imanchah dan ho, Pathen na itoh dan ho, loupi tahtah. Conduct pu, Pu Thanglal ahin, Evangelist nu le isopinu, inaonu jong phat ahin mang uvin. Tampi hin phonpi tauvin, imit tauvin jong imu uvin. Imit ngel ngel uva Pathen in imusah uva, ina khang ngel ngel uva, ijahsah uva, hiche jenga jong hi boi mite hina lai jiu chu. Hiche hi kalungdonna pipen khat le, akah le kahung kihol lalna ji. Pathen in chan geiya witness na, hetthei cheh khel louna teitei diu thil tampi photchetna eipeh u hi chu. Ahivanga chu, chan evangelist nu meimei in jong, hichan geiya hi akah le suhsen tousen itho uva, iche jang na teitei diuva hi Pathen in eipuihoi u hi a, ana che koi teitei. Ana kipal go teitei. Chomkhat jou le heipang lele. Uicha ivei le kongong konga kolanga phah le kukui ti le hung le thei tabanga kho. Ihei peipei jiu chu lungdon um dan. Chang kalungdonna pipen khat ahin. Pathen loupina ho tampi tunin jong mu thei le phondoh thei nei uvin Pa Pathen ithangvah uve. Mei kah banga gop lha jing, kileu gep bang jing ahin. Taona jal a lungchang gil tah a, tah tah kipelha kisihna anei jeh a chu, tunia imasang uva hung ding thei a Pathen in phat apeh nalai ahin, Pa Pathen ithangvah uvin. Counselling jong hi vel 100 val in bol tauvin ahile, mihing gam a chu chol jong kikisa thim. akah le, mi exam lah ding, ipi lah ding ahin to kha a, natoh boi lai thim ahile, mi neokhat hung lhom le, adjust le le ding ti, mihem lunggel chihna hung lut thim in ahile, Pathen Lhagao vin ajah nom poi. Eipuitu hi Pathen Lhagao hin, Pathen ithangvah uve. Eimaho chihna, eimaho akisonna mong mong hi, panna neilou dan photchetna ahi. Mi khat hijongle, mi ni hijongle, Pathen in Lhagao mang ding akhohsah dan pa chu eiseipeh uvin ahile, athah beh in hung kipan kit tauvin le, hung kipat jou uva pat hin, amasa chung chun mi 100 val, 140, 50 tobang kikhom doh in. 150 val ahin, jani chun mi 80 val counselling a kakikhom uvin. Chuche sunga chu seiding tampi um ahin, seiding a lom ho chu lamkai hon in seipeh tauvin. Tua ajou a boi ahin sei ho, evangelist nun ahin sei ho jong chu kalungthim sukha mama jing. O Pathen in itia hi ochang tah Lhagao a ihung vil lona pa hi kicheh cheh cheh, kamu chen cheh cheh in ahile Pathen kathangvah in. Hiti lom lom a hi eikikou lou uva le jabut lou te ahiu chu. Hichan gei lom lom a hi ihung beh kha vang uva hi, khangbut nailou kium nalai. Eithoh thoh a kiau nalai. Tuchan gei a hi nomtah a, kani mu kipho got ding tia nasatah a kigong jong kium nalai. Akipho got u kan mu chu kalainat tho chu. Alei bol dinga kigong ho hin, ima asetna jong gel louna. Ha got a kigot ding kg tampi lah ding ti chu ahi kom in, aning a kah a ipi ase bal u ham, koi asukha Pathen adei ham deilou ham ti ha um behseh lou ahin. Lungthim thao a kitum tau angai ahi. Hiche hetkhenna pa hi um thei talouvin, lou kon jongle kijapi talou. Lhangphong tah hita chu, molthatna thanom tah ibol theina pau hi Satan in nasatah a imansah u ahin. Ajou a hung boi asei khat pa chu, Houpi mol lang ati ham. Numei khat jong ahin, tu chunga, tu hapta sunga hi, athi ding mi ijat ham khat ihuhdoh u ahi, Pa Pathen thangvah in um hen lang. Mihem hoa kahoupi uva le, o, chalak abol cha jat jat na, ilhep chavei diu. Ai, kihoupi pi jong le hichepa hi kan tapon te ta. Thipbeh a lhahdoh ding hita, lhahdohna dinga chu taona neipeh u te ta, taona mang dinga kahung kigot u chu. Tun taona nei tao te ta, khut kan jah uva, taona kan neipeh got u le amit hita kahung um chu. Hung pang thei talou na. Kichehsah tah mi donbut pa chu um thei mong mong talou. Tahi, taona kan nei uva le ama chama ama chu hung kipeh a na, kilelhu a kiphong jing ta chu. Hallelujah. Pathen masanga vang hi koimacha pang jou ding umlou ahi. Hichea chu aning a kah kan doh uva le, amani nupan imacha chanchin u jong mu jong kimu khalou, koima jong iseipeh lou. Thilha chun aning a kah a insunga chanchin aboncha kei eiseipeh u. Ahung limdoh a chu kasei uva le kitoh chat chat. Nahon na im vang uva thilha, akiman thilha chun abona aseidoh ahitai kati le jachat kei. Hoiya kona nanbol ham? Hoiya namu ham? Lou lhou a. Ipi lou alho, ipi lei alho ham kati le pahcha lei. Thilha ho jong hin apao hi anal deu a khel u ham te. Pahcha lei hi. O, pahcha lei tile chun tulai a aminthang penpen kihe le hin. Pahcha lei ahung bol a, mi lou ahung kon ahin, abol tua hi amani nupa jong phatah a bol ding ati hon ahi tis. Kigong hon, akigot nau jong kihedoh kit ta. Hia chu kichepna changa nei uva, ajinu amuda sah, aginmo sah, angailulu, ahinna dinga alamhil apui hoi hoi chu amuda sah a. Thal le hem aja a tha ding mat ding agot uva. Ama hi kakithasah got u tia, anpui ni uva hi akitha ding nikho. Ipi a nakithasah got u ham tile gari accident sah ding. Oi, anpui ho chu kivet to uva. Hei kati, hei kati, ipi ham kati u le. Kahung masang uva chu thum vei accident ahi tia. Thilou hi chu. Pathen in kisihna ding phat napeh ahi. Kitalih sah ding ati chu. Thilou a hung lhung man ahi. Dih chat chat jing, dih chat chat jing ahi photchetna. Hichan gei dinmun a chu i um jeh uva chu Pathen in eihung kouna pau chu kitoh chat chat ahi kati nom ahin na. Imu chen uvin. Tuni hin taona iman khomna diuva. Pathen thu mun khat mun ni tabang kahin simdoh nom in, chuteng le ipi jeh a hi Pathen in chulai mun a hi chan gei lom lom a hi eihung vil uva, mihemte lunggel a kilom mo lou a hi, hiche lai mun a hi, aw chang tah a eihung houpi uva hi chan gei thilsoh ham ti pa hi athah a itahsan nau kisuhdatna dinga chomkhat ina kihoulim khom diu hi kahin deisah in, chuti lhon chun amasa in Luke bung 18, chang 17 a konin kahin sim ging nom in, hiche kalungthim a tulai tah a Pathen in eihoupina mama kalungthim sukha tah in sim nge. Tahbeh a kaseipeh nahiuve, koi hile chapang neo tabanga Pathen gam sang lou chu itin ama jongle chua lut lou hel ding ahi ati. In sim jom nge, athupi hi mihoupa akitin. Chuin vaipo khat in adongin, Houhilpha, tonsot hinkho lou channa dinga ipi kabol ding ham ati. Chuin Jesun ajah a, ibola apha neiti ham? Pathen khat seh tailou koimacha apha aumpoi. Thupeh chengse jonbol hih in, tolthat hih in, gucha hih in, thujouvin mi heh hih in, nanu napa jabol in ti chu nahe nai ati. Chuin aman, hicheng chu kachapan laiya pat a kahin nitpeh ahitai ati. Chuin Jesun hichu ajah phat in ajah a, nalhinlelna khat aum nalaije, nanei chengse joh in, mivaicha genthei ho hoppeh in, chutile vana gou nanei ding ahi. Chule hung inlang, kanung hin jui in ati. Ahin aman chucheng ajah phat chun mihou tah ahijeh chun alungnom mo lheh jeng tan ahi. Chuin Jesun ama chu amun, mihou ho hi Pathen gama alut u iti hahsat hitam, ijeh inem itile mihou Pathen gama alut sangin heubil homa sangongsao lut abeijoi ati. Chuin chuche asei jah ho chun, chuti ahile koi huhhinga um jou ding ham atiuvin ahi. Ahivangin aman, mihem a dinga hitheilou chu Pathen dinga hithei ahi ati. Chuin Peter in, vetemin, keihon kanei u kadalhauvin, nanung kahin jui tauve ati. Chuin aman ajah uva, tahbeh a kaseipeh nahiuve, Pathen gam jal a a-in, aji, asopite, anu apa, achate hin dalha chu, tuhin lai sunga ajat tamtah mube lou le khonung hinkhoa tonsot hinkho lou chang lou dinga koima aumpoi ati. Adih lheh jengin, kagel a le tulai idinmun toh jong kitoh kasa lheh jengin, ijolal pen u hi kineosah tah a Pathen angsung bel ding, chapang neocha banga lungthim theng tah le kineosah tah a kipehlhah a Pathen kouna o, Pathen angsung bel ding, kipehlhah ding pa hi hahsa pen u number one ahi. Danthu ho, chonna dan ho tampi, ihung kipuihoina te ho hi tampi ikison nau ahin. Hinla Pathen thu a chun, chulai a Pathen in mihoupa adonbutna hin athuh lheh jengin, tuhin eihon igel thuh be diuvin Pathen thu a ilut thuh be diu hi ikitepna nom u ahi. Hijeh a imu chu ipi ham tile, eihon tunia iboina pipen u le Pathen kicheh tah a imu theilou u, ibel theilou nau, ikipehlhah theilou nau, eiting dan u hi apipen a hi ivetna le ihaosat nau hi dalhah theilou haosatna, lhagao a Pathen toh eikhen u, tahsa lungngaichat haosatna chi chom chom inei ho, idalhah theilou ho pa hi apipen khat ahung hin ahi. Ajeh mihou tah ahijeh in anei nga jouse joh a, genthei vaicha ho kithopina to ding pa chu agel a le angainom lou ahi. Tunia jong eihon jong ipi jeh a hiche laiya Pathen in ivil nau le ihoupi nau hi atamjon ingainom lou ham tia le, lelhah ding, pai ding tampi inei u hi ipailhah nom lou jeh u ahi bouve. Abang engsetna. Chulai mun a hichan geiya Pathen ihoukhom u hi a engse jong umda lou ahi. Engsetna jong alut in. Chule kineosah tah a, keima kahipoi tia kipehlhah a neocha a Pathen angsung hin bel ding pa hi hahsa u. Hichan gei dinmun kilhung ta hilai a khu, khuchu ho loi lah a, ahilou le khuchu ho loi noi a, ti khat inei jeh uva hi hung lut theilou tampi um kit ahi. Hiche ihaosatna ho tampi hi eitingdan tu uva pang ahitai. Chuche malah lah houbung houbung a muntin a hin chomkhat chu seminar class le kiven ding dan thu nasatah in kigahna, kihilna thu hi asamphong leuvin. Hichea neocha khat kangaidoh le kajah chu ipi ham tile, kangaina hile kangai jom tapon. Houlhacha khat in Bible thu mangcha in giltah in seminar class anei in, hiche lai kona kiven ding thu ahi. Direct a khat lou vang chu hiche lai target na ahin. Kangai a le asei ho chu point ho chu kagel a le ama chun tampi akisei khel chu kamun. Kagel a le kalung jong ase in, kangai jom tapon. Hiche lah a tampi iboinau le akisei thupi pen chu ipi ham tile, ni nunung teng le Timothy langa ni nunung le mi kimkhat tahsan a kona pullha a lhagao ho, mi sulamvai, duha le thilha ho thuhil a hung lunglut ding ahiuve, ti ho hi kivenna ding le kigahna nasatah a pansahna chu ahi. Chulai seidoh nom u chu, chulai muna hi thilha ho thuhil kingai nom a hung khom hipouvin, Pathen in alhagao a ngailutna ochang tah a ihung vil pau hi ihetchen jeh uva hung khom a, lunglut tah a mitlhi longa Pathen kom joh ibel u ahi ti pa hi tunin athah in kahin phongdoh nom in. Kitohmo kasah dan. Chuti lhon chun chulai hin mun khat hin sim be, kahin simdoh nom kit in. Pathen thutheng mun khat hin sim kit inge. Acts Solchahte bung 5 sunga hin, abon in hin sim leng sao ding ahi jeh chun, 28 na. Hiche min hin mi hil dauvin tia hachang khama kakham u nahiuvin, ahin veuvin, nathuhil u Jerusalem nadipsoh tauve. Chule hichepa thisan phu hi keiho chunga chuhsah dingin nago uve, ati. Chulanga hin abana 38 na hin hin sim jom inge kati. Chule tua kaseipeh nahiuve, hiche mi hoa kon khun kikhin dalun, limsah dauvin, ijeh inem itile hiche kingaito le thil kibol ahi, mihem phudoh ahile suhmangin hung um nante. Ahilouva Pathen a kon ahile sumang jou pouvin ate. Ajole Pathen kidoupi hikha get un ate, ati. Pathen in athutheng phattheiboh peh u hen lang. Pathen thua konin kicheh tah in imu uvin. Hiche hi mihem thilgon le thilha hoa kona ahilou dan aphotchetna hi tunin jong iphong thei tauvin Pa Pathen ithangvah uve. Mihem phu thu hile sotna lhakhat lhani kah a, ahiloule kum khat sunga chu, kum khat kum ni masanga chu bei tante. Mitdoh tante. Ni hijat pi hi iti hung jom thei diu ham kati chu. Tunia tanglouva nikho seh hi, nikho amasapen a isim thei uva, tu jingkah jinga jong matah tah a mi hung lhung ta. Ithanop nau le Pathen Lhagaovin eihoupi nau le eipuihoi nau, ahina pa photchetna pa chu agil dan, achih dan, tui isah dan dan kichim lou hi chu. Kichim talouvin. Tunia hi nikho ijat mong mong hitam. 900 le 956 sung hi tanglouva, thanom tah a niseh a, ala phalsep ho jong chim nge tilou. Evangelist nun asei jin, la phalsep ho jong hi al cheh cheh jeng, koi cheh cheh jeng ahi na. Tu lang langa vang hi, isah jongle iti thima khosa ho ngai dan um ta. Gilval ta sa. Eima panna muna hi, ithanop cheh pau hi, Pathen in ngansena eipeh u ahi. media lang ho jong ahin na. TCN te lamkaina a, YouTuber, chulai muna YouTuber tampi inei ho jong, akhoh cheh cheh jing u, nasa cheh cheh jing. Lasa ho jong, ithanop nau, chuti kibe cheh cheh jing. Thusei ho jong hi, nikho hijat, niseh a thusei ta, kachim nge ti umlou. Kei hi kachang lhom e, ti kigu ngan chang hi kit, kalungdong. Tunia kahung din jong kakiphalam mama jingin, thusei them tamtah Pathen in eipeuvin na. Ama nasei a le nom ahi chu. Lai hung dingdoh jouse hin, asei le ngainom mo um jing Pathen in adinpi na hin. Atao khoma hung ho jing jong kate, khangthah ho sanga tehse ho, khoh cheh kit. Tehse ho hi, nikho aja ja lhing ta, chol tau le kilom a. Hilanga gollhang tehse khat inei uvin. Ama deh deh hi hung lhung masapen. Eiho jouse lhun masanga ama hung malhun doh ji ta chu. Nikhat nini hile kilou cha mai soi vet le na. Nikho 900 val ahitai kasopite ho. Hallelujah. Hung jia mi ho nga jia hilai atouna ho koima um jina athal nga rehseh na ta ho kijam jia. Mi avet avet jia, keng a kipoh thoh ma anop le hita chu kihe le le. Mi neokhat hung um phat le hung kitang doh a, hung tou pan ji. Igel na thanop dan pa chu. Jingkah sea taona mang dinga ngansena chang pa jong, Pastor Thangneo jong. Anasa mong mong chu. Jingkah sea lai a hung na meimei jong hi na. Thao man meimei jong hi, hoiya kilah ham kalungdong in. Ajinu jong hin, hoitah toh sot e ti imu uvin kipa thu isei uvin. Hiche jong hi. Mihem a kon hile, sot a ngah talou ding ong. Lhakhat sunga chia chu chim ding ta chu. Ahivanga tua hi kham go leu chu na kham jou lou diu chu. Kham jou pouvin nate ti chu chulai a hi. Hallelujah. Akhamna dinga koima hi thipbeh a um hilou pi chu. Itile kakham doh ding ham ti hi mi tampi kigotna hi chu. Suhjachat thei ham? Suhmolpho thei ham? Suhkichat thei ham? Bol thei chan angle chom chom a Satan in na atoh. Akah le amol jong aja. Akah le ahangsan jong aja. Akah le aching tahtah, athem tahtah jong aja lai. An khat, an khat, an khat jeng. Thusei jong kidemto jong ithem na lom lom ve kati chu. Nal mo. Seilou te um talou, aning a kah abon a kileo kara a hitia chu. Ei kikhen u hi chu. Iji ipi ji sumit ding ei kigong u hi chu. Mit am? Kisumit jou am? Koi jeh ham? Hichun ipi aphotchen ham tile, Pakai a kon ahi ti photchen ahi. Hallelujah. Mihem a kon, keini ham khat ahilou le hiche langa committee ham khat chun an gon a kiloikhom a, machal kivaipo hileu hen, sotna mit ding ta chu. O, kang kihetkhelna ahilou le, kei chu chuti chu kati tina tampi um ding, sotna hiche, hichan hi ilhun lou ding. Hichun aphotchen chu tuni chan ichalhah pau hi Pathen a kon ahi ti iphondoh nom in tin, Pa Pathen ithangvah uve. Hia chu sumit jou pouvin ate, ati hin Pathen a kon ahile, tuchan in aphotchetna ahitai, akisumit jou poi, bol thei chan, sei thei chan, muntina hin seilou te um tapon, hinla sumit jou hoi ahipon, akong cheh cheh in, akong cheh cheh in, a-al cheh cheh in, achi cheh cheh jing in, la kisa ho jong anom cheh cheh jing in, ihal deu deu jing uvin, ithanom cheh cheh uvin, Pa Pathen ithangvah uvin. Hijeh chun, hiche hi kahetkhel lou le, Doctor Hegin kipat til lai a, nasatah a Pathen in ahin tildoh a, ana manchah a, ahina, a status, a doctor hina, kamanchah ding ahi, atia hilai mingol banga ahin lihlut tho jing ahin. Chua chun aman apong dinpi jing in, mi khat toh nasatah a ana kinel kal lhon a, houlhacha jaum tah khat, thulah theidol tah khat toh, hiche lai chungthu a kinel kalna ana nei uva chu, hiche lai Bible chang ho jong hi ana sei ging uvin kahe in, tunia hi kasumil pon, kahetkhel lou le, akhutia le achaina, akithulhuh nau chu, adon lou ding ahi, mo vet ta diu te, Pathen a kon ahi lou, kihechen lou ahi jeh chun, Ajou le ahi kha le Pathen toh kidou bep hi kha diu ahi jeh chun. Chomkhat kive le Pathen a kon ahilou le amacham in hung mit tah ta ti pa hi akinelna ban uva sei ding hetlou phat uva kithulhuhna khat chu ana hi dan ahi. Henge ana kiti uva, hiche chomkhat vet ding ana got uva le tua hi akum a sim hung che ta. Kum 2 val hita lou ham. Kum 3 ilhin u tam. Kum 2 le keh ahung chal tai, koi mit ma lah lah. Akong hi a-am lha jeng tan ahile. Tunin hichan gei eipuitu Pa Pathen ithangvah uvin ahi. Hiche hi loupi kasa mama jingin, ivangphat dan u hiche hi. Tunin ivangphat nau jong, ihamphat nau jong, ikihet jou lou pi uva eiho hin. Abang khat in kavet vet le hung mo hung hung nahiu ham kati kan jong um. Ache che le addict doh ana. Pung alhin le hung mo hung hung kom. Ti khat jong hi um ham kati. Ahivang a hiche jong chu tuchan dai ponte kati. Hiche chu ahile thanop ji chu ahile akah le hung ding, akah le hung lou ding na. Hapta khat hapta ni kichai doh kit ding kalungdon. Ahivang a hi, nakho hei dan ho kavet le kan ginmo thim ji chu langa nute ho. Ahivang a, akimu thei e, lhagao a halna le kipana inei pau hi na. Pathen a kon mong ahi ti, mit tah in jong ipuchen thei uvin. Aloupi mong mong in, hichu, thilha thuhil, lunglutna kihom ihi pouvin, chulai a, ajou a, Pathen natoh loupina, Evangelist nu le nao ahung din banga chu, chulai hi thilha thusei ho ngainom a kikhom ihi pouvin, thilha natohna le, thilha tohgon ho joh hi sumil pho ding le, kidintepi dinga lhagao galsatna taokhom a Pathen natong khom ihiuve. Hallelujah. Tuchan in sumil phovin aum jingin ahile, Pathen in galjona eipe jing uvin ahile, eidinpiu hi Pathen ahi ti iphochen jing thei, iphong jing thei uvin Pa Pathen kathangvah in. Chulai hi ipi mu uvam tia le, 31 January 2026. Pathen kamsung soh mama hin, lai mun khat hi kalungthim a ahung kilangin, chuchu ipi ham tile Pathen in ahung lona le eivil lonau khat chu, chulai anjah lona khat chu, eiho mihem lunggel toh ana kibah lou dan khat hi kahin sim ging nomin. Hiche ahi, hiche sangin keiman katoh ding le keima lungtup hi kamolso ding ahitai. Ajeh chu keima nangho sumang thai ding le sumah thah ding le nangho sumang dinga hung kahipon. Nangho huhhingna nachanna diu le melmapa a kona nakihennau sulham ding le hiche Diabol, dragon natohna sumang thai dinga keima hunga kahi bouve. Hallelujah. Thilha ho thungai a kikhom hilouvin, Pathen in chulai a hi lhagao gal sat dinga eikou khom joh ahi. Tuchan in lhagao gal isat jing thei uvin, athi ding tampi, Satan in aguh mang ding tampi hi niseh in nitin in ihuhdoh jing thei uvin Pathen ithangvah uve. Chu hi ina hetkhel gam u ahitai. Ajou a, ahung din lona hon chu igel a le tijat um tah. Eiho jong ina che leng kha diu le ikibol khel kha diu hi kichat um pen khat chu ahin na. Hilai hi hin sim jom ta ding la. Ahin nangho mi hampha nahiuve, nangho chunga kaloupina hi tule atonsot in mang tapon tin, bei jong bei taponte. Ahin tunia keima eideh a, keima eidou ho chunga vang amaho a kisihna lungput ati chu. Tu chunga Pathen in o a eihoupi diuva avantil in solpeh a asei thupi pen lai point khat kageldoh umin. Amaho a kisihna lungput dihtah aneilou uva le ngaidam changlou diu ahi ti chu la. Mihem khat in gahuhdoh thei jong hilou ding. Vantil hon jong tha neilou ding. Asuh lunghang, asuh lungnom mo, Lhagao Theng Pathen chu akisuh lungdam ngai. Hiche ipi a lungdam ding ham tile, lungchang tah a, atah tah a, phat pha inei patna hi kisihna lungthim nei ding. Pathen bel a kipehlhah ding, lungchang tah a ikisih a le Pathen in ngaidam lal anei poi. phat pha, phat pha Pathen in eipeh sung uva hi chance inei u ahi ti jong hi kahin seidoh nom in, hichun thuphon alhem ana bol a isopinu jong mit a mu thei in, alim amel ho jong chu imu tauvin. Hinla Pathen in chance apen, tunin lungchang lungthim dihtah kisihna anei jeh in Pathen in ahuhdoh in, Pathen ithangvah uvin. Hiche tobang a chu kisihna dihtah inei lou uva le, ikibol khel kha diu ahi ti jong hi tunia iphondoh nom u ahin. Kisihna mitlhi asodoh gei in keiman achung uva ngaidamna kakoi lou hel ding ahi, ati chu. Ana seisa ta chu. Kisihna dihtah mitlhi, kisihna dihtah neilou ho dinga, hiche demna le Pathen Lhagao Theng, amin theng ho subuh a kichepna nei ho vang, demna nei ho vang ngaidam chang lou ding ahi. Mitlhi longa kisihna in bou ngaidam akithumdoh thei ding ahi. Ti pa jong hi ana heu hitin. Tunia hi itaokhomna diuva, niseh in itaonauvin, kakipah lheh jengin, keiho, adeh in kei le evangelist nu hin, chunglang kimangcha ho, baba nahin, neitaopeh jing uvin. Nangho taopehna jal a keiho jong tuchan ding thei kahiuve. Ti hi tunin kahin phongdoh in, nachung uva kipa thu kahin seiyin, hitobanga chu nampi a ding henlang, ilamkai ho ding henlang, inam sepai ho ding henlang, a CSO langa ding henlang, theitop suh hin taona imang uvin. Tuni hin, adeh in, ilamkai ho ding hin taona athah in mang leu hen ti hi kahin deisah lheh jengin. Lamkai phai thum uvin, nampin, apul ina dou le, ina ngaichat pipi nau Pathen anga ina kiphin nau chu, Pathen he, lamkai pha, lhagao mi, neipeuvin Pakai tia ihung taonau hi kum tampi ana hitan. Pathen, na lhagaovin neivil uvin, na o neijahsah uvin, tia nampi taona hi, nampi kahna o hi, akum akum ana che hitan, Pathen in eidonbut lou diu hitam, Pathen in eijahpeh lou hitam, tia ina kigel lai uvin, gelphah louvin, tuhin Pathen in itaonau eisanpeh uvin, a o eijahsah tauvin, alhagaovin eihung vil tauvin, lamkai pha ithum u Pathen he, Pathen ging mi ipe tauvin Pa Pathen ithangvah uve. Pathen in ithum ho ipeh phat uvin, ikile bungbutun kit uvin, Pathen lhagao chu Satan ahi tikit uvin. Pathen houpina chu thilha thusei, thilha thuphon ahi tikit uvin. Lamkai, lhagao mi Pathen ging ithum u chu kadeipoi tikit tauvin. Gal hat, gal bol, gal kap ding, gal lungchang pu, ti pa joh hi nasatah in tulai hin demand inei kit tauvin, mipi o soi ngai a le. Mihing in tohgon ijat nei jongle, akiphut det ding chu Pathen lungdei bolpa bou ahi tin, Pathen Bible in. Hia chu tunia hi lamkai ho diuva hi lunggil tah a itao diu kadei in. Ole itaonau hi ikhel kit diu tam ti jong hi seilou thei, gellou thei ahipon. Tunia lhagao mi Pathen angsung bel a taona kibulphu lamkai ideilou uva le, ilethum kit diu tam kati chu. Phat khat lai chu nung geldoh leu hen. Tehse upa asanga hen ti thum la tohkha la takah tapeh kichai. Chapang chakhat jong, heu nei chetang. Atoh peh le kichai jong koni pi asei thei ong. Phat khat ana um chu la na. Inung ngaichat kit u ham kati chu. Nilhah lang ahung le khothim le kivah ngam talou pi. Navah khel le naneh ding. Achung thusei ding umlou. Ane kha kha vangse in. Akisei toh mo le pheng atia le imu peipei ding. Tampi amun amun a ahilouna jong kigoldap. Atohse tampi um hi chu. Phat khat la hilai chu ina kau hilou ham kati chu. Ikau chu amun amun a nute pate. Ina kah uva, o, ka nampiu hi kiledoh lou ding hitam Pakai, iti uva, kana ogin thong, ei le ei kah a kihetkhelna, kithatona, kikaptona, meipi ana jing a, houlhacha natong hon jong thil dang boipi thei talouva. Pathen gam kiheletna dinga, lhagao mangmatna dinga, kalsonna ding kisan noh phah leuva, inam sung u boina meipi ana jing bou chu. Khat le khat akikap lou le khat le khat kikap ma. Hiche ho boipi a chamna, mihing lunggimna le lungjinna. Amit tah a hiche chu ilungthim a, i burden ina pohnat pipi u hichu. Tuni Pathen in itaonau sangtai kati chu. Pathen in ithangvah phat u ta chu. Ahile tunia hi ipi ipi itedoh kit u tam. Kibungbu tun del kit ta chu. Inam lamkai pau, inam lamkai ho lai taona hung a le isei seh u. Adih poi ti kit u. Iti hen itiu ham, amaho jong hi. Nungche ding ham, mache ding ham, lungdong uvin te kati chu. Melse leu jing, kidemna mong mong jong, amelse leu tan. Chulai a hi tuni a, ilamkai ho, a value, alet dan, asan dan pa hi. Giltah a, ihet be uva, lunggil tah a Pathen henga itaopi jing theina diuvin. Adeh in hiche lai a Pathen in amipa atia Pu PS ana houpi na hi. Ipi jeh a ana lhendoh a, ipi jeh a thao kanu e tia, ipi dinga ana tun ham ti pa hi athah in veu hitin. Ama le atohkhompi ho hi, adeh a, tunia nam lamkai ho dinga taona inei diu hi kahin deisah e. Lhagao lunggel le lhagao mit a imu theilou jeh uva hi inuisat u ahin. Aman tamdan hi ihet lou u ahin. Aman tamdan hi eiho dinga vang choh jou hoi hilou ahi. Tu kah lah hi ipi thu um ham, um ham la kahe hih in, kah lah hi lunggel high thinker ti diu ham, miching khat le ni hon thuguh chacha, ol chacha in houpi khat le ni aumin. Pu PS imo penpen ham kiti, ama thusei ho khu ol ol a hung kihei dingin aume ti jong hi aum thim tan, ipi thu um ham vang ken kahe poi. Hichu Pathen lungdei lama amahon jong tohgon anei a, lungput anei a le, hiche chu Pathen thu bou chu chalha ding ahi. Ti pa chu iseidoh nom, mihing lunggel a kigong le mihing thahatna ho a hi imacha chalha jou lou ding ahi. Tichun chulai hin, 30 January 2026 mama chu ahin, bang khat hin simin kati. Athupi kasah dan. Ama koma jong hin hoitah in khatvei hi giltah in agil dan pa hi kihoulim mong mong le ti hi kalungthim a kapoh gih khat hin phat aum thei poi. Tunin mipin itaopi theina diuvin, chulai a Pathen kamchang soh a hin hin simin kati. Tunin keiman ama kahoupi angaije, ven, ana ngaiphan, keiman David kalhen le katun jeh khu amipite ahipon, tahsa a amipiten ahepon ati ahi. Mipi hon ahepon, tahsa a ahing anu le apan jong ahepon, koimacha ahe aumpoi. Ahin alungsung lam ve a hatchungnung Pathen, keima apa bouvin kahe, ati. Hallelujah. Tunin nangma katun jong hi, namite le, na insung mi le, nachaten jong ahepouve. Ama hi kidong le, asei maithei chu, na insung miten nahet thempi nauvam kiti la kap leu maithei chu. Khatvei a seidan tobang le, mingol nahitai ti ve ti kit in. Angol tai tara kilodoh ahin. Doctor pa toh chun akihou lhonin. Insung mi ho hin amani hi angol a koi kit u ahin. Ajeh chu nangma lungsung ve a, hichu keima napa hatchungnung na Pathen keima bou kahi. Hijeh chun nangma mihing lunggel a kingaisetna chu pailhan, ihetlou kah uva ama hi ana kingaise man dan ahitai. Ajeh chu suhlhaset teitei ding, suhthaset teitei ding igot u chu. Pailhan, ajeh chu nangma hi namiten natun le nalhen ahipon, keima hatchungnung na Pathen in napa, keiman kalhen nahi bouve. Tunin nangma mihem lunggel a katuh le kadinna hi, kapanna hi, katuh khel hitam, ti hi ama ana kingaina hi chu i Pu PS in, o, kadinmun hi kana tuh khel kha hitam, kapan khel hitam, kadin khel hitam, tin mihem lungput in na kigel in, na kigel khel tai, ati chu Pathen in. Na kigel khel tai, tunin keima na seipeh inge, na houpeh inge, na ding khel pon, na tuh khel pon, na pang khel poi. Ajeh chu na tunga Pathen keima hin David tuna Israel ka nam lhan a mi a sempa hatchungnung na Pathen keima kahi bouve, tia Pathen ahina hangsan tah a kiphong ahin. Tunin nangma na kigel khel in, nangma lungput in, Pakai keima, hiche nam miten achunga vaihom ding le, hiche nam mite chunga thunei ding le, keima alhinglou kahi tam, tin na kigel in, hiche alhinglel a na kigelna lungput chu, hiche lungput na nei jeh a chu, keiman ka lhen nahi bouve, atin, hallelujah. Hijeh chun mi ama kisunga alhinga kigel a chu keima maijin alhing pon, lhen tah ahi pon, mi ama kingaitom a alhing louva kikoi chan chu keima anga chamkim sel ahi bouve. Hijeh chun hiche lungput na neina chun hiche nam mite chunga thunei ding le vaihom dinga keiman ka lhen nahi bouve. Na chih, na thipna jong ati pon. Na bolphat jeh, na hansan jeh jong ati pon, na galbol thip jeh jong ati pon, ipi ham Pathen in avet chu, alungsung langa, na kineosah, alhinglel a na kikoina, na kisunlalna laitah pa jeh a bou chu ka lhen nahi ti chu, hallelujah. Tunia lhing i kisahna ho hi Pathen a dinga kidah um tah ahi. Ahin keima Saul chu ama mihina a kisunga le keima sangin ama mihing lungput a achihna a kisunga ahin keiman ama chu kamite chunga vaihom ding le thunei dingin kadeisah pon. Ajeh chu keima angsunga asuhkhel ding le abolkhel ding chu keiman kamu masat ahi bouve. Mihing eima kisun behseh teng le kibolkhel ji ahi ti jong imudoh uvin. Ajeh chu Pathen a kingai jing kei ding hi, Pathen deisah ahi. Keiman David kalhengin, ajeh chu aman anempen le mi noise le mi musit pen, anempen a akikoi pen u. Hiche lungput a kona chu keiman lenga kalhen ahi. Ajeh chu hiche kineosahna louva chun ngailutna aumpon ati tah chu. Kineosahna louva chun kakomin mun chan ding aneipon. Tunin dingdoh kit in, tunin nathaji thah kit in, atia Pathen in ahoupina manlu tah chu ahin. Ajeh chu vaihom dinga chun ama kisong hih hen, ajeh chu leng dinmuna ding dinga chun ama hina adalhah angaije, keima abel angaije ti chu la. Tunia ama kom bel thei Pathen ging lamkai inei jeh uvin, ama jeh in Pathen ithangvah uve. Tunin ven nangma hi keiman kana lhen le kana tundoh hilou hile chun, tuni nikho a napa hingjing hatchungnung na Pathen in keima aw hi najah lou hel ding ahi. Pathen aw ja theilou tampi um ahi. Keiman katun le kalhen nahi jeh in, keima aw chu najan tunin hiche phatthei nahi, nangma le nason le nachilhah le hiche nanam mite chunga, navaihopna mi chunga hi keiman hiche phattheina chu kalonsah ding ahi. Hiche jeh chun keima nachunga kakitepna in hiche chu nangma nadamsung le haihiu kapeh hi kalah tokah se nalenggam keh pontin, nalenggam katun sanga nalenggam kasuhpung ding ahi. Hallelujah. Mantam mongmong ahi, Pathen in itaonau ga asang mongmong e ti hi tunin athah in iphongdoh thei uvin, imu thei uvin Pathen ithangvah uve. Ngainom nom asei uva, thilha thuhil ho, ngainom jal a tampipi kikhom ahiuve ti pa hi adihlou dan neocha kasei nom in. Abul til lai a pat a pan hung lou ho chun ihet diu ahi. Alekhabu a jong Doctor Pu le akithopi hon, phatecha in kitupsel in, kikimsel in, eihin jihdoh peh uvin, eikoitup peh uvin. Phatecha vet thei ahi, thubul lang khu, Pathen in eihung kou lona u le, eihoupi lona pau khu veleu hen. Koi ngainom malah lah, angaida behseh a lunghang a hung kinungthah lou jong um hi chu. Thingnoi lamkai ho ahoupina khu, hiti khun ikihou le, thunop laitah a hiti khun hou kha le, pistol asah doh uva kaplih mai thei u chu. A timing khu kitoh khan ahile, gal lentah eiho kidehpi jou lou ding khop ma amahon alona jeh ahet lou hel diu gal khat Pathen eikoipeh uva, lunggim lungjing a panpi ngaicha a panpi neilou a um laitah chu Pathen in kei kahi tia ahoupi jeh a chu chat theilou, lunghang theilou a, thipbeh a kineosah tah a angaikha u hi chu. Hiche kingaikha bil a lut chi hilou chu. Kasimdoh got le melse kasah kin jong, aseison jing jong hi kisei ngam lou hi chu melse behseh a. Koi ngainom natiu ham? Ngaida um jing, hina chatchan a kisosalna, hoilang navet u ham? Nam na adih tah, natoh lou piu hime, ngailutna nanei lou piu hime, nangma inchen nakisem u hime, tiu ho, koi na ngainom ding ham o? Kisem pha uvin. Ngailutna neitah in kisudih uvin lang, Pathen dei bangin nam natong uvin lang, tia, pungkal pungkal a, asosal uva, ahoupina pau khu, ngainom thu umlou beh ahi. Ahivang, akhat a kha, akisana ani ho dinga damna ahi. Kisuhdihna ahi. Chidihna ding, nam damna ding ahi. Houlhacha ho, ahoupina khu, ihet soh kei u chu la. Koi na ngainom ding, hiche ngainom lou jeh a khu tampi hung nom lou bou chu. Khat pa khat ni taoban lai lai le mi ngahsah in kalung a mi chapang bol le ta hung kit lou ahi. Pastor ho khat na. Ami Pathen chun sunglang ve hi a, ha pen a ipen uva, ha kai a kau a saupi tah itao pau hi eimite chepi, itahsan nau hi. Pathen chun sunglang avet na o, aphatai tia le pha jing. Mi lung kisih a kitao mitlhi long chu chun a Pakai tah thupeh ma itao uva le Pathen in ei, aphatai tia le ajah tah chu la, Pathen chu angol lou pi a. Ati le, kitao ban dia dua mi anop nop in angahsah e, mi achapang bol e, atia hung nom talou chu khat pa. Eimite tahsan hi chi chom chu. Masang lai a, kiti le, gal masanga hilai a, aja, aja mi kana taopi hon lai a chu, mi 100 val niseh a hung kitaopi chu, isung salha jeng ahi. Beilou, taona man hi. Anom anom aha aha. Ipi jeh in. Lunggil tah a ihina pumpi, itahsa, ilungthim kikatdoh ahi chu. Pathen asan teitei na dinga nakitaopi hi chu. Chikhu, itahsa nachol ji lheh in. Ipao, ipao, ipao phat le, isung hi ana sa leu, ichil ana nang leu ji. Hia chu mi ahung tam val in nikhat chu keini jong kalal lhon tan, ipi donsah vang uva chu. Mi la kisidim nalai, hiche phat chun khatte chu agang in bol tate kakiti hon in. Agang a jong tao mo hilou chu. Pathen in damsah dinga agon ho, tahsanna neitah ho chu, atahsan dungjui a adamsah le kichai jeng bou chu. Achom asao in apoh hilou kati na hi chu. Inko khatte chu kataopi hon tan ahile. Amaho hin ana sit u chu. Akinungle uva, akihou, akihou, akihou uva le Bisempul a phau ta chu lampi a. Itaopi hon chu achom behseh sit a um e gam hi chana kichi. Ga kitha taosah u te ati uva hung le lhei u. Hung nung lhei peh uva. Hung thah lut u hi chu. Along lut pha, ajou a chu itao talou hi kati le. Henge itao tauve, oipi, oipu, nitha taopi hon o kihou ma, kahung nau gam a gamla hi a. Achu nitaopi hon chu chom behseh a. Kakihou hou la kasit uvin tin kahung nung hung u hi. Saupi tah nitaopi na, agin jong chu ging deu le. Ha, agin agin nitaopi, saupi tah nitao. Ha jong ni ha sukha dom dom vo ti se chu. Ajong. Kanui lha dih chan hi chu kei chu, kakitim lal kei in. Oh, aphai phai khuti le min chan gei kinungle tia chu lunglhai sel a sol angai in na. Tou tou tin kahung thah tau. Hicha vang chu kei alungdam na diu ahipou le tana, koi lal thum la kapen hita chu. Pakai! Ti ngai ta chu. As, kahung pen hon ta chu, kapen ama. Ko henu ni ha sukha uvin ati a chu kagel le. Kiu tho da ham kati ta chu na. Pohsah nen kikiu le. Lungdam ding te hiu chu. tahsan thudol ilut tengle itahsan nau hi na, chapan kaival chu. Evangelist in asei ji hi namauvin. Kum 12 thilongnu chu ataopi hilou pi chu. Tham jong atham kha lou pi a. Atahsanna jal a dam hi bou chu la. Hallelujah. Apon mangcha jongle katoh kha le kadam ding ahi ti tahsanna neinu chun atahsanna damna chang hi bou chu. Eimite chu hatah a, hatah a tao ding, saupi tah a itao a le lungdam te. Maicham mong mong jong hi, thisan kho isu mong mong le, a power hat ding, a maicham chu lolhing dehset ding a gel te hiu chu. Mun tampi katoh hon. Camp kani che lai uvin jong, nute khat in eihung kou uvin, "Oh, oja teni, maicham neihung sempeh uvin e, ka insung u hi kaboi lheh tauvin," atin. Ipi ham katiu le, khatvei chun speaker khat kakho uva, hung chu kakou hon in. Kakou uvin, maicham nei sempeh un katia le ama hin, ipi asei em, napu napa khang uva pat a nachonset nau hi asang behseh in. Hia chu gancha thisan khat naso uva, suhthengna maicham isem lou uva le, isuhtan lou uva le, hiche gui hin najui jing u ahi tia, ahi mong mong e ti ta. Alungthim a chu, apu apa khang uva pat a hiche chonsetna chun, a insung chu ahin jui a le, na, pap pu dan a hung kigel u ta chu. Sun le jan a. Hiche lai tah chu Satan in ajah kit chu. Ipi nathao kelcha eiholsah uvin na kagamu, alen tah kikhap khat lhing ne tin. Ina lou vam alol atan in, in avel in athi akhoh in. Asung ho, agu ho, akeng ho kakihon uvin. Amelphe hoi lai lai ho chu aman in langa kipoh e. Kelcha, ducha tahtah umda lou. Ahile tah chun na insung u chu nagel tabang uva, phatam, nomtam katiu le. Hei, hei, ipi kisei, icha pat chun akhoh cheh. Tuhin kachate jong a room a agih ngam tapouve ti chu, husan aja jiuvin na. Hibang sen isuboi jah jing uvin, hia chu nangni jong kana nga la le ti. Gan thisan a chonset, thoidam, suhtheng, jou hoi ahilou dan, Pathen thua houlimna kaneipeh uvin, dan ho le, kelcha, kelngoi, vapal, bongchal thao tahtah, thisan hoa suhdamna, ngaidamna aum jou lou dan. Pathen thua kakihoulim uvin. Hiche hoa damna aum talou jeh a chu, Jesu Christan hiche jouse khel a amatah hunga Calvary Cross a athisan a eihung khelpeh u ahitai ti pa chu kahin seipeh uvin ahile, ahin hethem tauvin. Hichea chun amaisu hung kikhel in lungmonna, kipana thah ahin nei uvin, taona kahin nei uvin. Maicham kahin sem uvin. Tunia Jesu Christa cross a nang le kei lhat dinga dan ho khel le gancha thisan ho jouse khel a ama thisan a eihung chohdoh uva eisuhtheng u ahitai. Hallelujah. Ama thisan jal a bou themchang ahiuve. Hia chu tunia nangin gancha thisan ham khat nangaichatna najah teitei nalai le nanga dinga Jesu Christa hung nailou ti vetsahna ahi bouve. Tichun kahung kihoulim uvin ahile, maicham kahin sem uvin, taona kahin nei uvin, Pathen jal in tuchan hin aboinau thu akinungjah tapon ahile, Pa Pathen kathangvah e. Hia chu kaseidoh nom chu, chulai a hi angai ngai bou kisei hilou. Eihouna ho khu, houlha cho kihouna ho khu, ngai ngam hilou. Adih chat chat a hitia hou thei mong hiuve, ti thei a tua hi, aphotchetna tampi hung kilang cheh cheh ahile Pathen kathangvah e. Kasei got ji le kasei ngam ji lou chu kin. Hia chu indirect a hi kasei ji le, akihethei poi ati uva. Oja pin jang kei kei a seilhah ji le. Ta kagel gel le kalungdam sel e. Achuhna um chu na. Houlha cho dinmun jong ivetna le. Tukah lai jong sei ding tampi hilai a hi. Taona item a hung lutna hia chu. O, hiche Pathen hi isung u hi ana mu jeh a. Isung u natna le a-ui athan. Na, alungcheng pa hi Pathen in ana mu jeh a ichan gei eihoupiu hi o ti pa hi, kicheh tah a tunin kamu thah be cheh chen Pathen kathangvah e. Kachapa, katupa. Hiche kha china tongin hou lhacha hi, hilang gam beh pon khuti khatin hitabang taona itiham hung ho khu tunia kin sei jong kasei ngam lou hi. Amin meimei a tonga, amin meimei a che in ahi khah uva le, chu Pathen adei poi. Hiche ho jouse suhdihna dinga tuchan a hi, tu chunga hi chan gei lom lom a hi Pathen in a-o chang tah a eihung vil uva, eihung houpiu ahi. Haosa ho kihouna jong khu, ngainom malah lah, chulai a kholang gamkai ho, ahung chung uva chu mi 15, 20 lang hung khom uva hapta khat kachen bom uva, amaho hunga chu Pathen hilai mun a jang e nati uva le, evangelist teni kom kakipah hen lang blessing, akhut angap uva taona eineipi uva kakile uva le, gamsung kahuhdoh diu, gal chu chal jen jun ding tia hi amaho lunggel chu, mihem lunggel le ngaichat pa chu. Ahivang Pathen asung langa iseipiu chu ipi ham, kasimkhum uva, kahoupi uva le, abil uva lut lou chu. Angai thada khat pa chu lunghang doh. Chu ngai hi neikou ham tia lunghang doh chu. Hibang gal laiya, asum ham, athal ham neipe lou chun kilom a. Ahilou le thahatna ham, Pathen a kona power ham khat neipe lou chun kilom a. Iti dan a chu neisimkhum ham tia lunghang chu. Ngailou. Nagamsung u sutheng uvin e ti chu la. Kisaboi hih uvin, kisa lunggim hih uvin, keiman kahe nai. Nagal u hi, keiman natuhpi nauvinge, nangho hi kisempha uvin lang, nakhucha kaho ngailu uvin lang, nagamsung hi sutheng uvin lang, Lhagao Theng kahin kopkhum thei tapon, gam hiti nakitoupha sah uva. Tunia hi nadeidei a nakibol, keima douna in, gam ho najang gam tauvin, kakidah tai ati chu. Chu chu mihing pa lunggel a chu lut lou chu. Nakihisah uve. Lhagao ngailu jong naum pouve, nakiletsah uvin. Nakhucha kaho neh ding kisan nahon nalah mangpi uvin. Angol ding, athi ding jong nadon pouvin. Ahinau chu kitoh chat. Hilanga hi. Aphatah tah um nan tin haosa. Ijat ham khat chu mi bazar a lui dan. Nomtah a, job card la jong kisem lou chu na. Hichu idinmun ho chu. Ahina bang chan u le kitoh chan a Pathen houpina chang ihiuve. Ti pa hi tunia thah igeldoh diu hi apipi na kaseidoh nom hin tin. Achaina dingin, ipi jeh a hi, o ijah theina pau hi, abang tampi ikinel boinau le ilungdonnau chu, ababa sunga khu Pathen Lhagao khu galutna, agalut jou phat le cha kona khu hung umtoh phot ding. Ahung umtoh jou phat, alut chai kei phat le khun, cha khu thusei hung kipan ding. Ti hi eiho mihing lunggel, ihisapnau, iboinau, ikinelnau chu. Hinla tunia kaseidoh nom chu, galut khalkhal e, galut khalkhal poi tina ding umlou pia. Asei khu ipi ham, kajah ahi ti chu. Kamanchah ahi ti chu. Aman a le, ajah le, ajah ahi jeng. Mithi banga hiche tahsa hi, ama khohetna ima pang louva. O khat ahung pot theina dinga hiche o akam hi, hiche atahsa hi, kajah ahi ti chu. Jah. Ihet them u chu na. Asunga ho kalutna, kapansah toh chatna, kahung umtoh chatna, ahi ding banga khu, asunga khu, naosen kivop ho banga khu, asunga ho kahung umtoh chat tah in imacha kaphong thei poi tina umlou pia. Ahung lut mong mong ding ahi gel. Anop ma le hita khu, anop nop ajah thei chu, song jong ajah thei na. Song jong eu vo tile eu ding ahi jeng chu. Anop le sanga najah thei chu. Anop nop ajah thei chu Pathen. Achu kajah ahi, ati chu. Cha hi iboi lou diu ahi. O, ijahsah lou nau hi, chulai hin, hin sim tho kit ing kati. Saul chu lhagao mit avah tan. Ven, tunin nangho jong natahsa mit sang uvin, nalhagao mit u avah tai. Hiche o a vila houpi dinga chu mi um ahi ti chu. Nam jong um ahi. Nam dang jong, midang jong um ahi ti chu jah thei ding. Ajeh chu Saul chu keiman kana deilhen in, Alungtah in, alungkhoh in, ama chu alungtheng in, hiche jeh chun keiman alungtahna le alungchang chu keiman o a, keima o ajah a, akikhel ding chu keiman kamu jeh in, keiman o a kahoupi ahin, tunin nangho jong hiche tobanga chun nalungtah uvin, nalungkhoh uvin, hiche jeh chun Saul kahoupi le Saul tobanga nangho keima dinga thingam a napan diu, keiman kamu jeh in Saul tobanga o a kahoupi nahiuve. Hallelujah. Kichehna chu na. Ipi jeh a o a eihoupi u, o ijah sah u ham? Donbutna um soh kei ahi. Ipi jeh a Saul chu o ana jah sah ham? Alungkhoh jeh, alungtah jeh. Tuni hin seijui ho lah a solchah Paul hi Pathen loupi kiphonna le kihilna in imin phah pen uvin apang tan, Pa Pathen ithangvah uve. Itobang hinkho nahi ham tile Saul ana kiti a, hougut mi chu ahin, Pharisee, mi lungkhoh ati lai hi, Jesu Christa doudal lah a ana pang a, adang hi ivetna le ama tobang lomlom a hi lungkhoh a kipan a atha jeng a jong Jesu nungjui ho, Christian kiti ho suhgamna dinga pan la gu jeng hi, kigu jeng hi, kimu behseh louna, ama kigut tobang ahi kati. Ama vang hi kipan gu jeng hi chu. Achu phalna galah ding Damascus langa chu achena chu Pathen in ana mantan tan ahile, akimvel vah in asal a chu khomu louva amit chu alhu den ta chu. Hallelujah. Pathen dou ana deh hi bou chu. Tunia ihamphat dan u counseling jong kasei jiuvin, pengthah thudol jong ahung lhun til a inam sunga ana kipom lou ahi kati. Ahen hon ahet soh kei. Tunia hiche lai kidem sanga khoh jo ahi, min ana thehna ana kidah hi chu. Tunia hilai hethem itam uvin, ilunggim kei vang uva hi ivangpha uve kati hi chu. Chubanga nadou pa chu, chubanga nadeh pa chu, Pathen in nikhat tengle kaloupi phong dinga kahin man thotho ding ahi, atia seijui Anania chu thu apeh a, sudam dinga asol chu la. Hichea chu o ajah tah chu aman na. Adang jouse jong chu ajah hi dia, aman lunggil tah a ajah jeh a chu ama dinga tuchan a, thi chan a kipedoh a Pakai a dinga seijui hangsan pen le athi chan a dinga Jesu nungjui a kipedoh ta chu la. Hallelujah. Anania seijui dinmun khu kavetna le kalungset chu. Amaho hin ana thoh la lou, ana kichat u hi dia. Tulai tah eiho dinmun tah hin kaga hisap ji le na. Saul a ama khu phunchil nom thim hi chu. Nahet lou khat hai. Nangma doudal a ana pang, nangma mite ho nangma sugam dinga kigong hi bou chu nahet lou ham ti hi alungthim a um hi di, che nom lou hi di chu. Tulai tah eiho jong hi mun khat a kisol u le ache nom lou kitam mai thei chu. Na. Video hin sem sem ho, ana sa diu ho kom khat na ho, akiha bolpi pen hi, kihi cheh cheh jong le, oi Pu Thanglal ho mangcha ho hung hi di hi a. Ama khu, ti hanang Pathen ama koma chun sol gu le, kipah tah che lou mai thei chu. Alu kikhuhna, Pathen thu nil dan a cha che le hin tin che nom lou di hi chu. Dinmun chu ivetna le. Ahinla tunia Pathen, mihing lungsung tah jong suchim thei le kikhelsah thei chu Pathen inei uvin. Tuni hiti ho jouse a ding jong taona nei u hite. Ti chu iseidoh nom u ahin. Tun nanghon, ana ngaipha uvin, vannoi dia keiman kapeh le kahoupina thua, hiche keiman vannoi kalhatdoh nunga, keima hi o a vil louva, o ginga nangho mihem tahsa jathei dinga, phongdoh lou dinga neigel u ham? Keiman tunin nangho hi Saul in ka o ajah tobanga ja achate nahitauve. Ajeh chu Saul in hiche chu akijah in ama dingin hinna le keima lunglhaina achan lo tai. Ahin akoma mihon jong ajah lou diuva nagel u ham? Aja nauve, ahivangin lunggil tah a vang akisan lou jeh uvin, ajah vang uvin hiche o chu athaimang tauve, asumang tauve. Ahin hiche ajapa nakola hiche ogingpa chun tuni hin keima lunglhaina le van gou achan tobanga nangho jong mi nam hijat lah a, nangho nam sung lah a jong hiche keima ngailut oja achate nahitah jeh uvin kipah uvin. Nangho jong van muna nachan diu atam e. Hallelujah. Kichehsah in Pathen in eihilchen soh kei uvin, boina ding aumpoi ti pa hi tunia iseidoh nom u hintin, mabana Pathen thupeh ijui jing uva, gunchu tah a pan ilah uva, Pathen thusah pa bou hi hung guilhung ding ahin, koima natin theilou ding ahin, hung guilhung thotho ding ahin, akah lah a akipal, akah lah a alamvai, dalhah a ium louna diuvin, tahsa le lhagao a thanom tah a panla ding le kihambol jing dingin Pakai minin achainan kahin tem uve. Pung 2 hung hitan, la isah diu ham kati le. Sao tena, Pathen vahchoi la khat sakhom utin la lamkai hon. La Pathen vahchoi ding khat in gontopi uvin tin, tunin adeh in Pu PS ahin. Atohkhompi ho, oi Pu German ho, oi Pu Jangneo ho, Pathen chilai ana kimupi a, phatecha ana thum um ahiuvin na. Amahon jong hiche ana chang uva akiba jing theina diuvin tunin taopi ute. Oi Pu Lenkho ho, oi Pu Jangneo ho, Pu Thongsei, Pu Samuel kiti ho, Pu Jangboi kiti ho, tampi hung soh kei ahin. Ahung lou ho jong amun amun a Pathen in namna atohna uva Pathen dei banga atoh jing theina diuvin, kilungkhatna anei theina diuvin, inam sepai ho abonchakeiya koi hijongle Pathen henga taopina nei u hitin, ikop thei chan kop u hitin, chulai muna kanunggel a le thupi kasah khat chu Pathen vaihom them ahi dan. Aman jong ina gonpeh u thupi kasah chu ipi ham itile, kei le evangelist nu bouseh tobang thuphon um til laiya, gal kipat masang kona, mitlhi long longa sun le jana imu thei louva hinkho kimanga, thil thupi tahtah le gil tahtah Pathen in eihung seipeh uva, hitobanga eiho dinga na hung toh laiya chu, kalungdonna pen chu, kalunggim chu, hiche nampi hetna ikilo ding tam, eibou, eini bou. Nikho khat la hung poimo inte tia hi, akah le, ami, asunga hi anom nom um theilou chu, strict dan chu. Lhacha ho jeng jong alhan chila na. Atamjo a hi koima asunga um theilou, aumsah lou chu. Atamjo a keini tobang kam ji. Hichun thugil ho, thugoh ho tampi seipeh jiuvin. Hichun tihin, ahilanga athungai toh, akikap toh, a record bol toh hin, kana kop uvin nikhat le hung kiholmo khan tin. Hiche koi angai e, ti ho chu Pathen in ihetsah u hidem iti chun, ana kikop kop in ahile. Ahah dan, hinla Pathen ahung vaihom tan, tunia mi hijat pi hi nangma panmun dinga Pathen in natildoh pau hi loupi kasah in, nabonchau chunga Pathen kipa thu kahin sei in, Pathen kathangvah in. Doctor Hegin ahungin ama apanmun khat ape tan. Hiche, keinin kiboipi man lou ding, kiboipi thei lou ding, kitup tah a lekhabu boipi dinga Pathen ngansena ape ta. Pastor Thangneo ahin, ama hung masa khe ho loi lah a, lhacha lah a khat ahin. Akibulphu jingin, ama vang hi nodoh but hilou ahi. Avulut jen jun jing ahin. Achu kasei jin. Uicha vah hat in sagu apat khai tia. Ama hi, akihambolna le, athohhatna le, atumhatna pa chun hichan gei hi ahin puilutna, taona mang, ahiloule thil ching memory hoitah. Keiho diary ningcha kanei tobang uva, eiho jousen ama hi diary khat anei u ahitan na. Amun aphat, anikho kitoh chat chat a aman record ana bol kit na hin. Achu, chulanga taona lamkai, thusei them tahtah, Upa Mangneo, Evangelist Thenmang, adang dang aloi ho na, tampi ahin, chulanga la lamkai ho jong ahin. Aning khat na tou a taona mang dinga hung kigo meimei ho jong, Hiche amun ho chu a-ona le hithei lou chu. Hiche mun ho jouse chu Pathen in ngansena eipeh u chu. Ama a, achungnung chom in, ama a, aphachom e tia ki-engsetna ding umlou. Pathen in eikoina mun mun uva, lunglhaisel le kitah tah a, pan ilah pau hi Pathen lunglhaina ahi. Koi le Pathen lunglhaina kiboldoh ho chu phatthei chang ding ahi. Ti pa hi achaina kipa thu kahin sei hin tin. Hiti ho jouse hung kigop khom a le tunia hi, hichan gei a hi, nomtah le halna le kipah tah hi, conduct bol ho hi tah tah, ibonchauva hi, ikithokhom thei u hi, Pathen vaihom them Pathen in ilah uva vaihom a eipuina pa kagel a le, thupi kasah behseh a le. Naboncha chunga kipa thu kahin sei a, nangho jal a Pathen thangvahna sangpen kape hin tin, hichan chu hin tin, mi hina seikhel seival um kha le, Pathen in eingaidam in tin, iseidoh ho, inampiu damna ding le, Pathen in ibonchauva dingin phatthei eibohpeh tauhen, kakipah e. Tun ibonchan ding utin Pathen vahchoi khomna la sao hitin, iboncha taokhomna inei diu. Achaina hi keiman hin sem tange.